66 сидзӕр сывӕллонӕн 2019 азы самал кодтой ног цӕрӕнбынӕттӕ. Фатертӕ сын радтой куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ республикӕйы районты дӕр. Уый тыххӕй ныхас цыд ведомствоты хсӕн къамисы сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны министрадты ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ. Сидзӕр сывӕллӕттӕн ног цӕрӕнбынӕттӕ рахай кӕныны программӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй радзырдта республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕдивӕг Мамайты Анжела. Уый куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй федералон ӕмӕ республикон бюджетӕй рахай кодтой 87 милуан сомы. Уыцы фӕрӕзтӕй самал кодтой 66 фатеры. Цы субсидитӕ снысан кодтой, уыдоны пълан сӕххӕст кодтой. Афтӕмӕй ног хӕдзӕрттӕ кӕмӕн фӕзынд, уыдоны нымӕц сырӕзт. Кӕд 2008 азы 60 уыдысты, уӕд 2019 та ӕхсӕз фӕфылдӕр сты. Ныртӕккӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны регистрацигонд сты ӕнӕ ныййарджытӕй чи хъомыл кӕны, ахӕм 1444 адӕймаджы. Сидзӕр сабитӕн цӕрӕнбынӕттӕ амал кӕнынц сидзӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕнӕ ныййарджытӕй чи хъомыл кӕны, уыдонӕн социалон ӕххуыс ракӕныны тыххӕй федералон закъоны бындурыл. Нысангонд дзы ис сӕрмагонд домӕнтӕ, уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Зӕгъӕм, цӕрӕнбынаты иумӕйаг фӕзуат хъуамӕ 30 квадратон метрӕй къаддӕр ма уа ӕмӕ ифтонг уа ӕппӕт хъӕугӕ коммуникацитӕй. Ӕмбырды ма ныхас кодтой 2002 азы куысты пъланыл. Азымты Иринӕ бахӕс кодта профилон министрадӕн программӕйыл дарддӕр кусын. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъуамӕ уым бацӕттӕ кӕной цӕрӕн бынӕттӕм ма рахай кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдоны номхыгъд.